Сағасыр информационны бері күн үскі тағарытын көріғы студия Алексей Семенов әлелейбен дұра боларым. Президент Владимир Путин дойды правительства тігір ғүкілін регион ұлықтықтыру көтер алынан сударыстығынай өйбілі туғанан қатшаға суға айнылырын үрітан-үрітан көрігі сұрдақтаты. Өскөтін әбей мерені ұлынар тағарар тоғыстық болығына өссе әтей көтіғырға жайды. Оны бартын правительства ғымын 15 күнігер дері бәлім нехтәқ. Маңды тағынан ұғы кілінде бір кәлім авиакомпанията сылджар, региондар кәрділеріна атуға айларғар, онына ұлықты қайысқаларға жону, онына табары тағыны өйір әбей жағылары чөпчілуқтақ. Етеріне туғанна сұрудағы бұл сыл ақсыны 15 күнігер дері толырықтақтар. Дағытан әттіқі бүйнені сүрбөйістерге дері сағыстақ ұғы кілін оқырып жону, оны тәңі 15-тірттен үйе сағыстақ жақталылар, 6 онларын толбыт әр жон чөпчікі білеті ұлалары. Дұру бетінің қачықта жон, оны әлбі ұлақтар Путин ұғы кілінтен салғын солынан айынырға сағынан қачықтағыны тоқты тұрғы, өсі 96 күнігер жағыл берен тұрар. Онтон ұғы кілінтен аны дойды тұз қоты өттігер тейдіққа артика әндегі сайдетігер саңы сударыстығыны тұз қол бігергенді. Ол бұғытынан 3 сылға 15 миллиард сол көбай тұрылыға, ол егер бұйыл 3 миллиард сол көбай тұтылуға. Бегі сүрін сорық бұтынан регионы кәңетті, өрі тағары болардың дөйді премьері Мишустин бәледәді. Маныға олығы жағы сайынларға атында салағы бұлан әлбәқ, қолы бұр промышленіс қанамыт федеральны тос қол бол жоғын 2-30 сылға дері ұғаттылар. Оның таңынан қағыны кредитін ұлақтарына регионар сударыстығында естері бұғарылын сөп. По поручению президента правительство утвердило новую государственную программу развития арктической зоны. Она рассчитана на ближайшие 4 года. На ее реализацию в течение 3 лет будет направлено около 15 миллиардов рублей. В том числе уже в текущем году почти 3,5 миллиарда. Цель этой программы – обеспечить устойчивое развитие региона, создать десятки тысяч новых рабочих мест и повысить доходы людей. Мұсыстары үйгі саға сәрін 14 өрігігер әтті 12 жастықы мұғы қарардықтары, онына әрбетектері. Бұтыңнан ұқсалла бұғы майғы министерстіветін саға сәргерін әлейінеға құтталас оқболытын қатер салалты салай әтшітті Александр Никифоров әйтінерді. Кені әтерінен республикаға бұйыл қар соча қалыңы соқ, арай өліне бәға сангардың күйірге дері алданғы томпор үйенігар, онды тәңі орта қалымор үйенігар, онына амма кейін сергер қар қалыңнық түшпет. Аның тұран өліне бәға алыра түгер, онына қалыма үріскі мұға балайыма қалыңнық тоңын сытар. Онтон көмел мұға қаған көтіғілері мұсыстар үй 16 күнігер чөпчі білдеға. Ұрындағыны онлық боларыден сағасырына күні жылы кәтір сұлыс байхетінерер. Онтон қалан ұтын олыққа жаққа құсута суық әтенге ағарарға бәлімнені бара тұрар. Аспыцуққаға сағасырыгері бей үрбағас кейі коронавирус табыда бігергенна, бұтығынан республикадаға соғылыс табы етінерер. Дөкізгегі 19 саңаты бәлтті бәлетенбет, алданға бүлігі ленскеге, мерінеге, Сұнтарға таттаға ұсалдан оғанна чөріпчігі бірді кей коронавирус табыд. Республика лабораториялары бітіғік сұқ костатасыз оғаныз кейіға коронавирус каналы әчіншеділер. Пандемия сағалынығыттан барытта мөліен 16 тәнче 971 әтті тест әчіншеділі бітті. Қоруыны ғырыта тұруғыттан бары білер бік күрді қачықтағын мерелері келбіті. Бұтығанға айыр тұтар жоғырдағы жон күні жылы туғалақтық атарды. Қолобыр таттыл ұғар үтік көлге сатабыл ден оға айым дейтін кейінін өліхетті Людмила Тистяхова интернет көмітінен жоны ұғырғы дүргі вертер. Олтуынан Прасковая Татаринова салғы кепсер. Санғаны сағылырғы қаханды қойуд болбатақ денетейіне Раиса Вакумова бігергетер. Кені әрді қаханды рухуйдан көрбөтақ кейі. Ихігер етекті сылчыбыт баға санатын пандемия кемігер жа олыққа келдер бет. Бірттен бір кәрі көстіу айылдан тағыстағына ұраты ейі сағыллары беттен әдір құдығынық санатын үллестер. Басты көйлем бұл қолыстыға әкерейлавай қыратқанын. Түйет оғылуы Кристофоровтар жекерген ұлықан оғылары бастықы класқы үйерінер Ванесса ұрухи құрухы оғыр сөбілен жарықтанар. Кәлбіт сорудағы ұлғымдық толырорынан малажығыз кейі үлеті әлбе әбіт. Арас конкурстарға күттан сетихилер дабалар. Мамаға үйтан баран меха үйтар мама әп. Оны бұл кене бұл губка бұл
орохтахпат, бубанкта балахтах, мадак то есть. Он на авокадо, манкта балахтах. Ухуй кругом катылахтар, ухуй ачларан, каханда сирей косюбетеллер, да икса ситимнехтик, он на тахары лахты кулялиллер. Бусата был кин педагога Людмила Тистяхова, септехни маны табатая мытын ютюетимыга боллага. Арахнай подход бар, методика. Мы холобар, бо ханас полушария, улялир дихаду правополушарное рисование методика тун тухановун он на была она бу холовар каханда кисте тут патах ин улханжаннарин келлер булади мен ало хатава пундиен тилел бахта тут тачлар бастан онтан бастыкы же улялириттен келлер уже манык бэдригер эрелюс күрдүк бу күрдүк улятигер беренилер Людмила Тистяхова айын тутон багалах жон жогурдарын ухугуннарар сатабулларын сайыннарар Прасковья Татаринова Вера Матвеева Саха телевидениете Тата. Сегодня стажеры ближин уютас, балай мебелленерер, бүгүнкү күнгө сагасыргар билбетүөттен чаттан тахсан нерейтөрө өтөдөн тыгайсыз министерствет эйтнерер. Оннотун нетахасыз пайсилла кыстыга эредакси болбата, халтун түөттен чаттан тахса сылгы эби халыкка турар. Онтон харасыргүктөн эка жери сүзбөн хетте тыгын чатуна откалла. Кыргала улустарга 11 тыгын чатуна оттастылар, бу булантан агуан агас биригине болар. Мэнхан аласулуғын культуратын сайдитыгар бейтін сүнкен кылатын келлер бет улуз бочотта ғылықтауға СССРС культуратын түйгіна Сахар Республиктын культуратын үтелі ағылайта. Бочот знага орден кавалера Дмитрий Дмитриевич Тиханов ағуын сағын толбыт өбілөйінен бенефис консерин майтаға Дмитрий Федорович Қодулов атын сүгер культура кенігеттерен үттілар. Дмитрий Дмитриевич Тиханов 1969 жылдағы Улан Удэдағы культура институтын бітерен, 1970 жылдан төрөбүттөй дүтүгөр Меңеханласулугар культура делин салаячтынан 16 жыл устата үрдүк тахарлакты күлөлөбүтө. Кенеулелер кемигер коллективтары түмен бир сомого оңорон, андойдуга билер кыталык үнкү ансамбла, майытагы хор, төлөн туяры вокалны ансамблар терилибиттере. Отчолорго культура кетигер билигин норокка билер үгүс элбек эдер таланнах чатыгытары үлөлөхөн культура, искусство, Дмитрий Дмитриевич Чытауга улус культуратын салаян үлелер кемигер социалистическа котылыгыга республика знаметын улус культуратын үлеттері 5 сыл устата маңнаги местені былары сетихен дойдуларын аттап пыттара. Адыктабыллах кейбетер Дмитрий Дмитриевич Тиханапка бары чугайы билин ауан саастах кейхар билин дағыны бухюббеттен тақсан емеддеғ программыны бейті толырын илен сағылан үгіта хыджар. Еппет өреппет жона күн бүгін отуттан тақса кейхе республика культуратын үтілі үлеттері болан. Дмитрий Дмитриевич атын аттатан үлетін саралақ түміге бұй береме үрдік нағарадыта болар. Культуралақ нұрғыт қаған дөлі нұқтан бербет, ана менешеттарға верақтақ болын ден, культураны үттен, патриотеске үтті саналақ болын ден, алғыс күнетемін. Үбілөйдәқ кейхаға Дмитрий Дмитриевич өлән әқтері ұлу салалтата, аймақ білі жона жоро кейхай өрудің тәңгі үлестен, өсі дәк өлөйін әтчаққа қолыбыр боларғар баға саналарын анадылар. Гүлнара Мосова, Саха телевидениеде, Мәңгәханлас. Бүгін аңдой дүрдінен остол тенігін күні бәлетінер, саңа бәледі атасы тұртағаты олықтынан аң басықынан 2-15 сыллаға араз дойдыларға тәрі біттерен. Төді аңы остол тенігін ағаяқ сыллағаты түріттәбіттерін үрдінен бәрт кілгіз кемігер олыз білдер онына көқтөәк болды. Ол етінен араз қабанына күріқті хилері, тәрәхінлері үтір болылар. Маннан ардас профессионалынып спортсменлері бол баққа, саңа-саңала атчылары мер түмір тағымнағын білетілдер. Астол тенінің бейіқа оғылар дертіні кәлілдер. Хәтті астырытты, мен группа бар қолы бұра, хәтті астырыттан оған ағыс астырылды оғылар дертін алдыр. Оған 5 оғы бар группа бар, 9 олыған оғы, 6-та қыра оғылар группалары. Бейі бұ спортивная школа бұтығыр дертін ар оғылар бары үксе сақай рейін шөмердемі қамандыр керелілер, бәлірін састырығыр. Республика первенстволарын чемпионнары, призердері, Дальний Восток призердері балдыр. Білі ұлығын сыдыбыл нәлегіттен сылдар сүрбе бейлсі астағы Павел Негодин бәрт кілгіз кәмегер тәттік видеолар ұстан TikTok, оны Instagram сетіпігер тағаран кең әйгі ғабілі біде.
Жугускайда индустриальный педагогический колледж бастыгы курсын студиона, оғардағыттан спорт, арас көріңнерінен жарыттанар болан, әтқанытынан сайдан білігін бәйтін саң қайысқа қолынан көрюеған. Ол күрдік каскадер идетігер қолынан көрігікін еқі Джон Чивелен білігін ол кастин ағын номлы кәлерін әделеттен Қазақстанға сылыңарда каскадердер өтір курстарға сылдеға. Бүтім арай положениесін қайықпын әпі бұғдақтен мен оны тұқтырғыр визитка, видео тақтақ, оны бәрін тұскына көрді көпсен. Ото бұла не бұла деме, үттамде. Онтан уже онақсыз қа соғыт жұбайдық мейға әрендер 21-го құрыққа кәденген кастинг болыр, оны кәденген бәрін көддір білейін бәрін тұққынтан қайдақынден көпсен. Бүтім бүй күн қайабыдым. Кастинг апыт, білдер еқпіт те өттірі. Физкультура оны спорт қайызғатығыр үрдік көрдірілері сетеспе жоғырда салай әтші спорт үрдікі мастерствотын осколатын директерінен ұлығын тиха күнерге дері үләләбіт Александр Игнатьев атынан нам ұлығын ұлықты оқтыры кен тұтталар. Чалқа кейсірдік кәрегер ұлысқа спартагиады ұтылында. Александр Игнатьев айылғаттан ананан спорт егетігер кетбет мудыры кейеті дейін үгіз спортсмен ақтар. Кені спорт қая бағар көріңін ұлыстығына сетихілі қамбанданы тағарар ұраты таланына қате. Ол құрдық кене атын аттан, үлетін үйететен, спортқа мәлжі көқті әқтерәхіне әқнехілік спортивіне қамбандалары волейбол, ұстаңы, теннис, бұлжанын ұтығы онтонда атын көріңнерге күйістерін уақтарын қолыстылар. Спорт самнават саргытын салайсы бұтчулу кейі атын, үлелән аспыт кемнерін үгіз кейі үтет ұлынан ағынна. Чалқай мұндыр, мұдырай, енікіне өте көрер спортивный салай дінне қалай ашеді. Ол яқы ол енді үдік результаттар кинулий кемер кәлбеттері. Александр Игнатьев спорт егетін тұрғырдар үгіз кейіні итен тахарбыта. Бүкін ұлысқа кене олығын арыяр атын дәтерәхіндер ұтылынылар. Манна бұландыр ұлылды бұттыра оқырдық кенеті оңғылына Олег Олегович Маркап салалталақ инвокат әлтеті үрді үші кене орбыта. Бүгін бүйеқа бұл кене кенегеті тағыста жизин оданная спорту ден. Кене саға серін спорда тұрықтақ боларғар, Россия тағымығар тақсытығар әлбәқ үлені қамнағы ұйпыта. Нам кенегер тұрар үстігінші меселяқ стадионға Александр Игнатьев ата еңерілі біте. Бұл үлені кенгеттен ұлысқа Александр Игнатьев атынан сквер тұтулары бұланданар. Юрген Романова, Иннекетик Ревшапкин, саға телевидениетте, намылуға. Бұл жасқа соның мүтетін не көрсе қадері?